Elwen sy'n y gegin da ni, a mae'n wythnos y pei. Mae'n Wythnos y Pei yn di, a fel dwi'n deall, wythnos yma, gafodd ei sefydlu gan y cwmni sy'n neud cruise, dyn nhw ar i ddechrau'r wythnos yma, ond o'n i'n meddwl, wel, esgus neis gael pei, dydy mae'n rhywbeth cysurus mewn pei, a hefyd mae'n wythnos i drio peidio gwastraffu bwyd, lle caru bwyd a gwastraffu llai. A be o'n i feddwl sy'n ni'n neud ydy rhoi pei at ei gilydd o bethau falle sy'n gynna ni yn y tŷ, rhywfaint o'r cynhwysion beth bynnag, a dwi yn defnyddio ci cros dros ben o ddoed, so o'n i'n meddwl bod hon yn rhywbeth gyfuniad neis ofnadwy wneud. Perffaith ar dy cyn, ar ôl cinio dy sil, be bynnag sy'n ar ôl fewn y fode. Ia, ac yn eisiach na falle wneud o mewn rhyw frechdan neu rhywbeth fel yn y marn i beth bynnag. Lle be dwi wedi wneud o gynnau cennin, o gynnau genhinen go fawr, dwi wedi torri honna i fyny ac un ionyn, a fel ydych chi'n gweld, dwi wedi meddalu hwnna rwan. Mae hwn wedi bod yn coginio am ryw 10 munud y fanne. Ac ato fo, dwi am roed garlleg o hyd yn neis yn dydi. Dwi'n rhoi rosemary fresh, jyst i dorri o fyny fras. A wedyn mae gynna i fadarch. Dwi wedi mynd am y madarch yr ei brown ma'r chestnut. Ddim rhaid. Yr unig reswm dwi wedi gwneud hynny di, maen nhw'n dal i siap yn dda. Dydyn nhw ddim yn mynd mor llipa a madarch arall, ond unrhyw fadarch. Os mae madarch weithiau, maen nhw'n gallu mynd yn slwtch, yn dyn nhw? Yndi. Dwi'n gweld bod hein yn cadw ei siap a well ag ati. Lle mae'r madarch ydi mynd i fewn fel yna. Beth arall gynna i weithiau yn y ffridge, dim yn aml, dwi'n ymrynio'n aml, oherwydd mae o gallu cynnwys dipyn o faster ag ati, ond ydi fel y chorizo. Ond dwi'n meddwl ar gyfer rhywbeth i rei blas, mae'n fendigedig. Felly mae gynna i ryw ddarn o chorizo, tynnu'r croen, a dwi jyst wedi dorri o fyny. Felly mae hwn yn amlwg rhoi blas neis a lliwan yn dydi. A dyna sy'n bwysig i bobl adre ydy jyst taflu be bynnag sy'n ganddyn nhw'n de? Ia, yn hollol, a dwi wedi rhaid enghraifft y fanna, da chi'n gweld sy'n gyda chi'r brocli yma ag ati. Dwi'n diwyni hwn efo brocli digwydd bod, ond chi rei rhywbeth arall i fewn y fedrech. So os gen ti lysiau ar ôl cyn oedi sil, so ti jyst yn gallu rhoi nhw mewn yn y bei? Yn hollol, bydde, so hynny'n syniad da, bydde. Dyn dod at y cig, a chi'n gweld sy'n misio poeni os ysgynna chi'n gormodedd o gig, chi'n meddwl, wrach bod o'n llawer, ond mae'n mynd i wneud o fynd yn bell yn dydi. A be dwi weld ydy, gyda cig, da chi'n gweld, da ni'n wedi cael mwy allan o'n arian. Da ni wedi prynu'r cig ar gyfer y sil, cadw rhywfaint, a mae hwn yn ddigon wedyn i swper ar gyfer pedwar. Lle dwi am ddefnyddio'r darnau mae gyd. Mymryn bach ar ôl y fanna i gabrechdan fo reid yma. So nawn ni, na fo. So dwi wedi just torri o fyny yn eitha bras. So cig oen Cymreig dwi wedi ddefnyddio wrth gwrs, y goes o gynna i, ond mae fynd yn fendigedig y fan hyn. So os ti'n gallu defnyddio unrhyw gig, os oes ti cigidion dros ben, ffowlin neu rhywbeth, ie? Bydde, so hynny'n ffain, rhywbeth da chi isio. Reit, awn ni, mynd i anghofio'r gwyn yn fanna, mae hwnna'n bwysig dydi? Chydig bach o wyn, dim bod o'n angen ffeidiol. Gwyn, hwnna'n neis i fewn. Dwi wedi rhoi jyst mymryn llia o fenyn hefyd. A rwan dwi'n mynd i roi paprika. A eto gyda'r chorizo blawd, cos da ni eisiau hwn dywychu rwan. A wedyn dwi'n mynd i roi dipyn bach pupur a halen. Gona bupur di. Lle da ni eisiau blas neis i fewn yn y pei ma'n does. A halen. Ac yna, da ni jyst am droi hwn rwan cyn rhoi y llaeth. Felly'r llaeth a'r gwyn, a chi'n medru stoc na beth yn lle gwyn, sy'n mynd i wneud rhyw saws i ni rwan. Oce. Na angen saws gyda pei yn dweud, ti'n gwybod? Neu mae'n... Ti'n byd gwath na pei sy'n rhy sych? Dwi'n meddwl, na, yn hollol. So dwi am godi'r gwres wan, a nawn ni jyst dod â hwn i fyny i ferwi yn sydyn. A dyna ni, dwi'n mynd i daflu'r pys yma i fewn. Pys wedi'r hewi, hi'n amdi fewn. A dyna ydi llenwad yn paeni. A da chi'n gweld mae'n dechrau tywychu wan dydy. Reit, ddoi at y crwst. Ac yn amlwg, da ni isio desgil yn does i reid yn pei. A crws pwff parod, dwi'n ddefnyddio fan hyn. A felly mae'r crws, dwi wedi prynu hwnna sydd hyd yn oed wedi rwlio allan. Pam ddim yn da. Mae rhain i'n handi yn dyn nhw, ti'n gwybod? Mae nhw yn handi, dwi'n gweld ddim byd yn bod ar hynna. So gadael i hwnna dywychu rhyw fymryn ac rwan rownio fewn yn desgil.
A dwi'n mynd am eb yn esgu liru fach, mae siŵr yn di, o hyd. A'r gweddill adre fi. Na fo, iawn, oce, gwych. Hwna'n edrych yn neis, yn dwi? So i fewn a fo. Mae'n blasu cystal a mae'n ogla, de. Da ni'n Mae'n treat bach ar y ffordd. Reit, a wedyn cwbl sy'n eisiau gwneud y fan hyn wan gyda melynwy neu rhywbeth reit rownd yr ochr. Ac wrth gwrs, mae'r crws yn dar yr wyneb yn dydi. So, ar yr wyneb, a wedyn fi gyda chi beth dros ben. So dwi'n defnyddio'r papur i'n helpu fi fan hyn. Ac yn amlwg, be fydda ni eisiau gwneud rwan, fi torri rownd hon yn de. Ond dwi yn meddwl bod well i ni gael gweld un di wneud yn dydi. So fain torri rownd hon, a wedyn crimpio, a wedyn rhoi eto melynwy ar yr wyneb. Ond be na i di gweini, a wedyn na i orffen hon wedyn i chi gael gweld a blasu. Dych chi ni weld. So mae gynna i fan hyn. Faint o goginio sy'n eisiau odrych ar hwnna nawr? Neis ydydi. Hwna'n edrych fel pei iawn nawr. Yndi. Yndi, pei iawn. O'n i siarad efo chi cynt, mae yna rai bobl yn dweud, falle bod o ddim yn pei iawn. Pei iawn i fod efo crws ar y gwylod yn o beth dwi ddall. Ond dwi'n meddwl bod just pei ar y top. A da ni'n mynd i gwyno am un o gwbl. Na, ddim o gwbl. so dwi'n mynd i basio un. Dwi'n mynd meddwl bod hi boeth, un i chi fanna. Baso fe draw. A wedyn dwi'n mynd i weinio gyda mash a brocoli wedyn. Ys i ddamon wrth yswytho, do? O do. Byddai'n ofalus ydi o. Ar ôl reid yn melynwy, reid on y popdi wedyn am ryw 25 munud mwyn i'r crws fynd yn neis. So dim ond eisiau goginio'r crws dy ti wedyn, ac mae pob dim arall yn iawn, ia? So, ni'n troi o fel na i ni gael gweld, a dwi yn mynd i weini un platiad neis gyda mash rwan a gyda brocoli. O, mae hwnna'n neis. Mae hwnna'n ffantastig. Ydych chi feddwl? Mae hwnna'n neis. Neis iawn. A'r neges, da ni wastad yn deud ydan, gwneud yn siŵr bod ni ddim yn gwastraffu'r bwyd. Mae'n mor bwysig. Yn hollol bwysig. Yn hollol. A dych chi'n rhoi rhywbeth hoffech chi fewn y fanna. So, fel dwi'n dweud, dwi'n diweinio mash, brocoli a'r pei rwan. Just y peth. Awn ni at y mash y munud na. Da ni angen cwpl o funudau fynd drwy hwn, dwi'n meddwl.